Үтүө күннэн буолтун, күндү Саха сирин олохтоохторо спорт клуб биэри иһитини барыгытын уруйдуур айхаллыыр. Оны то биһи бүгүн кэпсэтиэхпитин баҕарабыт от ыйы от ыйын 5-6-8 күннэригэр Сочи куоракка буолан ааспыт көҥүл тустууга Российскай Федерация чемпионатын түмүгүн кэпсэтиэхпит, ырытыһыахпыт. Ол курдук оттон миэхэ бүгүн ыалдьыты кэллэр олус интэриэһинэй ыалдьыттар. Бастан туран билсиннэриэхпин баҕарабын Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын начальнига Вадим Семенов. Онно кинини кытта биһиэхэ манна эмиэ ыалдьыт буолан кэллэ. Саха Республикатын биир бастыҥ спортивнай суруналыыһа, билиҥҥитэ оттон көҥүл тустууга Саха Республикатын Федерациятын хамаандатын пресс-сулууспата Николай Бестинов. Дьэ, үтүө күнүнэн уолаттар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Оттон дьэ, куративит кэлэн аһан хаалла, үрдээх түргэнник ааста. Манна оттон бу куративиҥ тэбис тэҥҥэ саха норуоттарын спортивнай оонньуулара ыытыллыбыта. Энигин оттон хадара икки икки лааҕыр хайдаһан халыан. Этиэххэ сөп. Дьэ, оттон биһиги бу спорт клуб биэриигэ Россия чемпионатын улаханнык кэпсэппэтибит, аһардан кэбистибит. Дьон хайда кэпсиэххитин баҕараатый? Уосунан түмүк хайдаҕый? Вадим оннуттан кылгастык уолтар хайда кисүүттэрин хайаары кэпсээрэ биэх. Онтон үтүө кэһэннэн хайын олохтоохторо. Онтон уопсай оттон хаха иһириттэн 19 уол кытынна. Үс уол, үс уол двойной зачетунан Переворский округ, икки уол Московская область, двойной зачет. Онтон түмүгүн бары бэккэ диэн билэллэр буолла дьэ. Биир бронза медаль, оннуттан основной ставканы оҥорбут уолаттарбыт Арыйаан Тютрин, Эдуард Григорьев, Виктор Рассадин онтон медальга тиксибэтилэр. Арыйаан кэнэ, конечно, туох спорный оҕус моменттар бааллар. Оннуттан эдэр уолаттары эдэр буллахха Петя Константинов Олор биэс кваканы оҥордо бастакы Россия чемпионата үрэхтэниитигэр Айсен Потапов эмиэ биһинигэр эдэр ити боруобалаан көрдүбүт осы Россия тугар ону бэйэлэрин достойно киирсэр кыахтарын көрдүтүлэр. Николай оттон дьэ бу Саха сириттэн 19 уол тиийэн көбүргүт туһунна онтон дьэ көрөөччүлэртэн төһө бөх киһитиэн бу уолтубутун өйөөтүлэрий төһө бөх хаха бу спорт дыбырыһыгар олороннор ыһытан-хаһытан уолтара арыалаан таһаардыларый көбүргэ онута бээн биир бээн бу Сочига тиийиҥин хаамы-хаамы өйдөөн хаалбытым мен туох буолла? Атын үтүгэнэн аты бу Россия чемпионатыгар сүрдээх элбэх тыгыл дьааччы баар этэ. Тоҕо диэтэр онно Сочи туох буолла? Бин хаамы отпуска кэмэ, онон хынньана дьоннор кэлбиттэрэ элбэх баҕайы. Адлерга Геленджиктэн иин кэлбит дьоннор бааллар этэ. Чугас Анапаттан, Краснодартан иин кэлбит дьоннор. Онно бар үрдээн ыалдьыбыттара. Туохтар. Бөҕөстөр мэһэн аҕар куһаҕан оҕото киристилэр. Оттон ити эдэр уолаттар этте дии, Вадим этте дии. Олор Петя Константинов, Айсен Потапов бэккэ туһуннулар. Бастакы улахан курактара улай маннык таһымҥа. Онно мэһэн аҕар алгыы оттон тэтимнэрин ыһыкталахтарына өссө да истиэхпит диэн. Ону то кими Револий Самсонов еще бааты кисибитэ дии. Еще бааты кисен баран Шамиль Гусейнов иккитэ бырахпыта дии. Бистилиэтинэн бырахпыта, бистилиэттээбитэ, онтон осанан кыайан иһэн бүтэһик хөкүнүлэргэ биэрэн хайаабыта. Хотторбута. Оннуттан уолаттар иһин бырахса сатаатылар, киирсэ сатаатылар бүтэһиккэ дылы. Оннуттан биһаама өйдөөн хаалбамам туох була Ариан. Ариан түүтүрүн туга киситэ Батурдинабытта. Онно да болсылаах түгэн это биир күндэ хаалбытын кэннэ худьялар хайаан бистилэр. Биһибилиттон хараза тутатына бу тематтан кыһан хаалбакка бу Ариан түүтүрүн хады тустубутун көрөн аһары оттон кыдьык таҕаны тиһэҕэр тирэрдэн биһи уолбут түөт нога кыйтарны сиппитэ, онон биһи видеоны хадда хааспытын көрүөххэйин. Деттон Ариан Чүчерин бу иккис эргииргэ Гасан Гусейн Батрудинов диэн Дагестаннар эрэллэрин Дагестанын сулустарын кытта тахам тоссубута бади. Үһүс эргиир бу. Үһүс эргиир. Чөтө финалга. Хадда киши бу хаддах насторда таққыбыта Ариан уна уопсунан Ариан туруга ана хадда да тренер киһи боларын быһытынан көрдөх. Онтон Ариан бу күрэхтэһиигэ чемпионат России туруга олоҕо үчүгэй Ыйааһын түһэрииттэн хаҕалаан туга бэйэтэ настроя диэххэ илиитэ атаҕа хамсыыра. Бу Бу манна туох баары биэрэн битэ дии. Бу корявай баа приемы түһэн. Түөт баала тута биэрэн биһэр дии былаһынньыттан. Бу Батрудина буттан бу албаһы наар оҥорор дьэ холобура дьэ переводтаан үөһэттэн илиитин баайа сылдьан. Онтон Игинен Ариан билер баулай Батрудина хада хамсанар. Инни түгэн матик дүөт балын берен бистен онто билин керетер. Оннук. Керетер оннотон бары биле битти. Бекке үлелен ылбыта. Бастан 2 балалар, онтон 2 балалар. Онно зет билин туох боларын көрөппүт. Биһи убытыттан көрөргө курдук күөх мунтан таххан туста Николай манна арадинан дьэ олус үчүгдүк. Бу бу булаһын дигинен өссө кыратык өрө тардыбыт оллар төт табалга түһэрэн сөбөт. Бекке ылла. Осан туруга чөйте же Ариан. Ити хотторбут гобошокобун. Кайбыта еригиңе хотторбут. Еригиңе хотторбут гобошокобун. Онна манна герге Федор Постников. Федор Постников. Дер бу көрбү курдук отта хапсыһы битара агай хүгүн хабынын кэнниттэн Ариан олус үчүгдүк атаха киирэн икки баллы ылла. Оны танасанын төт-төккө оҥордо. Билигин бу балаһынньаҕа кини кыайан иһэр. Кыайан иһэр, Агай хүгүн хал. Батырдүйнэ олох инде бир бал бэддэрээри хайыр, тайманар. Тоқтан тақылды лихин икки бал берелдер. Оннук. Я билем тон халқы тустуу барыга, тустуу балаһын биһи көрөппүт. Бу оннук челлендж башы хас хватка баргалар дай. Хас киси хас тоға. Бу көрөн кебеһин агай хөкүндө хала ол төт сөкүндө. Коппат, коппат. Көбөр туту хәҗер. Онна же бир бала берем хәлләмән. Бир хөкүндө хабын кенеттен бир балы халлантан Хасан Кусейн Батрудинов тен богоска бу судьялан күдөрөн кебисти. Аны булана тип боковой судья, главный судья көбөр хаяба таабатты, же, поддержка лаба таабатты. Өйәбе таба. Оны ол үдүнөн ти билин Дагестан ти туактара билин тренердere осын бар тиеллер, элбек байки. Вот мне эти көбөргө худьялы хыджар арбитр повод бермисте муну көтөрөн бал берен, но Дагестандарга туак булды. Рычаг булды. Уже до конца туак булды. Шанс бар өтенне. Онто бу онна кымата олар ахалыкта это. Бу кортеге тә уһунук маны перерыв таптары бу киши. Өр байды же, өр байды буттар манна же. Са саны бу тутулар була, өр эти бу бута. Аны бигиттен беми саха Жолжачылар, саха бу тренердere, саха представительдere, эми мен тур будактар, эми манна теңге ахсан Хаян Виктор Николаевич Лебедев, ким Леонид Николаевич Спиридонов, би старший тренер бу начальник бар бар калбиттер. Бар кален ахсан. Оннан хим бир хитис тахбитте. Киндер ахсаннар, хаяннар, туросаннар, Илдар хаңатие, хаяннар билин Ариан түтүрүн тухора де Селковскийге. Отохолура Ариан тиен Селковскийге басты түгенигер. Кини аан дойдуга тақар кых бар була олор. Вот тугу хөтө хөтөр бәтә. Жана урат бияга бал хәне шөй кудук. Хим бир Россия чемпионы бол кудук була. Тоя Россия бастыр түгенигер кини хим бир барык тәде Селковскийге же. Хим бир Заур уе вакытта барык тәде. Ота хим бир Россия чемпионы бол кудук бал хәне хәҗер кини. Отто ол бәтен туруга хаддай Вадим. Кырдык хим бир чихилик әшепитим болу настроение хаддай, настрой хаддай. Онуттан билген Ариан ханна бар. Конечно, ол коттуру кенттен жаулда. Настроение коп мүртө ототтон киминне үйрөй. Онтон билген бәһә ким исполняющий главный тренер гытта Арсен Севилье гытта тоққа сборга көпүттүрө. Ону гытта теңнети Петя Константинов, Айсен Потапов эми сборга Россия сборгор Эдер олтар. Эдер оттар бардылар. Онтон дальше ол Селковскийге тақақтыр. Оттон бу Россия көңүл түстүгө сүмөрдөмө командадын сүрүн тренери Джамбулат Ильич тохтери холобура бу. Маны хаддах бу быһыны магыны кени тохчан комментарий датай, онтон Николай Банин кенттен интервью. А кенттен баран бу интервью будум, аны буланы бәйт этер. Сүз бүрһән балыйы бара дир. Оны те барата те судья бурдахтир, инне хайдахтан инне үлели вақтат. Оны тох курахты кенттен мунья хоң бит ди. Ол видео те барта барата, оны тох тип ди. Инне су инне су бу бияха агаяк яхан ай агаяк ки бар дир. Үч төт ки бар лидер. Олары тогон балыйы дир. Олар булар бәйләре чиһәдә кисиге барыкта. Ким би аны чемпионат җиннәк күчтә кини барык битен багара битир. Ол хин түтүрне балый битерге сүдәгән хамай битәсә. Оны судьяны усту битерә. Ол судья үллә битәгә, оны түтүрнегә ол хин ситинник шанс бирделәр. Селковский кисергә. Ата көндө карачылар, э бе бе берүтер эрен келеңет Кэпсэтиигэ кыттыаххытын сөп ол курдук 42 14 39 нөмерге эрийэн кэлэҥҥит бэйэҕит боппуруостаргытын ыйытын, ыйыталаһыҥ 42 14 39 нөмерге эрийэн кэлиэххитин сөп. Дьэ оттон биһи билигин Виктор Садин бу маннарга эргииригэр хайдах курдук тустубутун көрүөххэйиҥ. Виктор Садин холбуубут, Виктор Садин хайдах курдук киирсибитин көрүөххэйиҥ. Бу Виктор Садин оттон биһиги эрэ буолбатах саха эрэ барыта эмиэ күүскэ эрэнэр этэ. Дьэ хапсаҕайын хапсыһыытын көрүөххэйиҥ. Бу иккис киһи буола Жамал Атасыстанова кыйбыта дии, кэлбэтэх киһитэ. Бу оттон кини утарсааччыта хайдах уолуй, онуттан Вадим иһи бу Виктортан хайдах хапсыһыны күүппүкүтүй бу Россия чемпионатыгар? Сиэккэни көрөн маан балаһыны хайдах болсан? Биеттин Жамал таққыбата эрдэ биллибитэ. Туққа киһэ Тоҕо тоххота? Тух буолбуту? Хуоҕата баршы. Кэлбэтэх. Күрхтиигэ хуоҕата, яаңа да хуоҕата. Онтон биһи онно бу онно бу схваткатыгар холобура эмиэ судьуйалар түөрт баалын биэрбэтэхтэрэ. Ону муну туохтан киисии туох буолаабыта. Нигер оттон Виктор бу киһини хайдах баары кыайар киһи олор. Элбэх баалын. Бу маннык Лиманы көстүөҕэ. Бу манна дигинен он улга оҥорам испите боллар дии. Тигине чөллән дии. Шона улаханы хлай бакара бар эте дии. Оны кына кахтаға да толору. Бу. Ши бар. Оны то хибе тахтар аны скер гидди. Оттон ыйааһын үүрдүгэр Виктор проблемата хайдаҕай, онтон хас килин үүрү? Виктор ыйааһына туох нормальный дьакап 4 килин түһэрэр. 4-5. Дэ биһи билин онтон хотору кэминэн бу Виктор Садин халқы хадда тустуутун көрүөхпүт. Билин онтон аҕыйах мүнүүтэ кэминэн рекламаны тохтолго барабыт. Онтон бу рекламаны тохтол кэнниттэн биһи төннөн кэлэммит хаатыр даҕаны халқы бу уолтарбыт Михаил Иванов, Виктор Садин хадда курдук тустуутарын эһиэхэ анааммыт барытын көрдөрүөхпүт. Онтон биһи билин кылгас рекламаны тохтолго барабыт. Дьэ, биһи билин кылгас рекламаны тохтобул кэнниттэн биэрбитигэр төннүбүт. Манна биһиттэн от ыйын 5-6-7 күннэригэр көҥүл тустууга Российскай Федерация чемпионата буолан ааспыта. Ону дьэ ырытыһа, иритэ-хорута кэпсэтэ олоробут. Биһи билин онто халқы Виктор Садин видеотын холбуоххайыҥ, уонна тобу хапсыһыны барытын полностью көрүөххэйиҥ. Дьэ, тон Виктор ыйааһына ари наһаа улахан диэтигит, оттон күүс уоҕутунан ылан көрөр пулахпына кини турсааччылары хайда буолан дьэ. Лаппа күүнэ хотторор диэн буох булла. Ити холобура хотторбут ошибката ити Дудаевка бэйэтэ киирэн биэрэн хетте баалы биэрэн биэрэр, алта баалы. Алиевка наша формалаата дии. Турукка хаджарате бараларын он угу кайталан финалга тахыбыта. Оннотон аан дойду бу яаңа лидерин бастыгы нөмердәх бөҕөһүн кытта тэбистен кисибите 5 нуга кайын сибите бажраны Индия бөҕөһүн. Онон булана оннук курдук эми тустуу жаһанаабытым мин. Бараларын харманны гиттан үллән. Шөй батык тустуу дианны. Алиев. Онду курдук мен бу батиеви мен он нуга тигине чүллән он нуга оңору жаһанаабытым. Бу маны шөй батым хагалата ди. Бу шөй баты икки балалар. Хаян бар токтан калды ди. То блин, халқы Виктор Садин буланнар хадда. Хадда сыл сорук турар бу олга хадда сыл сорук блин хайыгыты тугу иддигити осынан бу Виктор Садинтан оннотон халқы кини ханны көртелеге кыттар. Блин бу маньяктаах сбор буола турар, лааҕыр. Ну, блин үс этап буола турар, маньяктаах. Ото төрдүс этапка тахсыктаах үлэлии та дьарыктана. Онтон уже то блин ол общая физическая подготовка то онтон уже турнирдарынан тоқтардан личный тренерин кытта былаан оҥостон, главный тренер кытта. Бу тақан хаачу диккерде Виктор маарыҥыттан хаста да киирдэ тонна бу күрэхтэһии биир хаамый ыһылаах-хаһылаах элбэх бааллаах хапсыһыыта буолан ааспыта. Хас да баалын билбэтилэр ди. Саадьын оҥорор. Онно кимиэхэ биэрэ тураллар ди. Анара. Киевке биэрэ тураллар. Онно эми хенетин бараата гай быһалах. Онно психологически кими ылла ыста ди караны. Онно. Этиһен хайаан ди үти. Баалын бартын анара кия хури олоролду. Манна ми хени ба баранар бу. Психологически даҕаны, морально даҕаны, физически даҕаны элбэх күүс хене бар бу Нар хотторон иһэр балыһынньа оҥоролду. Бу онно холура икки балы биэрэн бистэ. Икки балы биэрэн бистэ. Икки бал хоҕо дигине. Аны ол инне оҥорбут балларын билбэтилэр. Иккиле эгиппин. То дигинен механавар Виктор Рассадин бу Батиева муннук улахан утарсы көрсүбэккэ хохутук керен кыйам мехтади. На мастерстве по классу кини биһи уобут будан дукулай. Онно манна алта мүтүнө бу тигине чүллән күүһүн хенетин батын манна халларам исти. Ислам Дудаев манна хылаям ма Отто халқы Виктор Рассадин бу хапсыы кэнниттэн Ислам Дудаевтен Чечняттан тустар эмиэттэн норутар икки арызларынан класста спорт мастерын кытта кисибитэ. Ону тохомойо кайын Виктор Рассадин ол кисиге хоттуру хомолтотун билбитэ. Онуттан Виктор Рассадин бу Россия чемпионатыгар би кайылаах, онна би хотturулаах жете көтөн төптөрө кэллэ. Халқыттон биһиги бу ағаяқ қаныгы тугунан икки ыйынан балагын ыйын уанты чыгылыттан бу Казахстанның Нур-Султан корукка аны чемпионаты ытыллахтаах, оннотон Саха херин командата Хака херин уолтара кыттарга төһө белемни хынжаллары, оннотон шанс барды хас ол кыттын сөбү Вадим Холова. Онтон Тати бастыгынан Ариан холура шанстаах Россияттан. Билим Селковскийга тустарыттан. Онтон Николай Хлопков бу хотору эмиэ туохтара буолар. Румыния чемпионата буолар. Онно кыттыахтара, оннуттан Македонияттан Владимир Егоров, оннуттан ити Белоруссияттан холобура олох үчүгэй буоллаҕына үс уол. Бу Медведьке баарсаллар бу. Основной туохтаран. Медведьпи хаһан буолар? Медведь 10 августа. Бу кэлбит. Дэтэ биһи билигин халқы Михаил Иванов хада курдук дакырыһыдык тустуутун көрөн аһарыккайын Михаил Иванов оттон Николай капситус хаддах осунан туһунна настрой хадда тай Михаил кен. Михаил бу көбүрак түйге мен хайдах бир хамай кырыһыма түстүнү көдөдү. Де хамай интерехине түстүнү. Бирге турбат, онна нар телехтәтә де. Әлбәк пайкин телехтәтә. Телехтән арастан олох быһан дьоннорун быһан олох караманна кетте билен. Оны бу Михаилга урут куттан яхана тибетти. Яхана моша тибет, оны булана бу билигин билинги бара киниха анам бара була то жетер икки күн яханан аллар хасад да агыска яханнан баран холба икки жахан тусталлар хасан күнер холба финалга тиби пулахан эбте училыкка тиби пулахан яханнан олихин буги яхан түһәрбәт яхан робна олихин тота хыйдан кисер онун булана механа бар манны хыйдан киниха билигин кисеригер өсө чөй бу ватта тота хыйдан яхан түһәрбәт Кыратык икки килен түһәрер болдура сөшөй бу. Хатар. Ол манна үчүй ба. Бу манна алты кисини оңодду хэп. Оны барыта тигинеччи үллән. Бирге турбат касоо кисен Азамат Туская, Исмаил Гаджиев курдук күстәх бөгөстөр нороттой класстах мастердер хайда курдук. Ото бу төһө билеллер бит Михаилы. Төһө ыйтласлары атын дойду болаттара бу холбор Кавказтар ен өдүллөр эбит то кини уркутус тууду. Николай. Магомед Гусейнов өйдөбөт эбит. Мен бу канта келбит болду ден ыйыппыта ди. Ыйыппыта. Оны Россия хло былыргын илдерэ постоянно туста хадыр була ди. Оны хлора илдерэ Назаранга машизабы. Битек күндә ал мека енис бите. Мен ник үллән үллән. Ну битек аяк бонча күндә алды генә ме бал берен котыра бите. Былырын Ибрагим Ильясов кемен. Былырын Ильясов. Олох битек күндә. Эме басты курук. Олох быхан быхан үнтүллән кыян аме бонча күндә алды генә. Оларын күрәктиктен күрәктиге эбилдән яһәр күдәтә ди. Тогы җәтәр былырын булана Эди Шерешвилини кайбыта. Европа очылгы булу чемпионын. Антон быел бана тахти кубогар ме бастан калбыта ди. Онан булана бу хуя бай эбилдән яһәр күдәт. Оны мана Россияга җа. Олох. Оны тым Россияга белемнәр икки этабы мана бар бит ватта. Жокусайга җа. Онны ме кошты контролына кистиләргә ме көрүп бит. Кайда худы туркка хаҗарын ди. Шөбәт кисибит аны. Эдер болаттар битте. Баһылхы Михаил сетката үрдээх ыарахан этэ. Онно кини өссө бу боростой тохтартан өссө арыы элбэхтик тустубута, тоҕо диэтэргэ кини куруук переведение диэҥҥэ түбэспитэ, сэрибэй түмүгүнэн. Онтон кини хаамыйыттан Азамат Тускаевы кыйбыта биһитин үөрдэр буолар. Бу сетканы барытын Азамат Тускаев оҥорбут курдук дии. Барытын күүстээхтэри барытын үөһээҥҥи бөлөххө барахпыт этилэр. Онтон Азамат Тускаевка манна хадара туох оҕус этэ. Чэпчэки оҕус лидердэр хуохтар этэ туохтар. Основнойдор основной биир өтө бар. Бара бара Дондук ким Твиттерин бар Коважока бар үөһэ балар. Садулаев. Садулаев, Батрудинов. Ону улан Мишка туох бартын хаям хатан бисте. Оны олус үчөдө кайбида Тускаева. Туох да мөккөрө бу. Холобура бу маны секканы ылан көрдөххө, бу билин ыртан көрдөххүнэ, икки хака бэйэһэнтик бастакы местейин кисе тахын тахытырын Оны та булан сөп этэ. Түүтүрүн холобура бали бадахтара була халгыйты Садулаевтын кисиэхтээте. О Садулаев быйыл кыйа жута Медешвили турниригер де финалга. Эй, полуфиналга. Онон булан хайдах бары кыйын сөп. Онто ити бастаабыт Гамзатова былырын Одинцова де үһүс местени кисиге он нулга кыйбыт биммите. Хайдах бары бастын сөп. Те финалга тахсан сөп. Михаил Иванов ити Гамзатова Михаил сөп. Кыра тиийбэтэ, кыра тоқтар. Отон Николай бу бээн холобура спортивный журналист боларын быһытынан бу холобура оттон бээн ырытан көбү полтаакан Россия чемпионатын түмүгүнэн оттон бээн ханаар хаам үчүт тустууну ким көдөдү бу Россия чемпионатыгар? Бу Россия чемпионатын бардын көрө булаха ди оттон хакалар инде бәкәр. Көрө булаха мәхана хаам үчүт тустууну ким көдөдү? Магомед Курбаналиев. Саболову кайда Өссө кими Гази Магомедову кайда. Олох кимден кин күйпәтәгәйне басты Сучкову кайда. Хәттон төт килә тахсан баран. Ол бәкә туһунна. Оны мәхана бар эти ким ким кимнин беттәхә киси болар ул. Заурбек Сидаковтын кини билин. Каялары билин Сидака барар ул да. Андай дуга. Кайдакту. Бир кит коңоролорду. Дагестаннар бир аньялар. Бир кит коңоролору бу. Гынан баран ким Замбулати деп тохти бит. Евро игери бастабыттар, басколоналар деп бит Россияттан. Онан буланы бастабы буланы механа бараттан. Осетияттан хим кимер бар нада була. Анда чемпионат. Оны итыглар бу. Отон холура ылан көрөр пулапытына бу 5-7 6-5 кило то бе сага уолты бут әрләхтер та оннотон хәттон кило ме бе хаддара шанс та курдук ханан олар бут. Россия чемпионатын инне. Хәттон кило хадда гаса. Вадим. Бәхана. Тоғай терге бе булырын хәттон кило Россия полуфиналиста катыбит. Onun таханан бу хәттон кило лидердара бу хәттон төккә алты мескә төһәтләр. Караты каян барла. Тоғай терге бу олимпийская яһын болбада, хиндигнан тон бу хәттон килне бихеме кәпсәрнә ахыр ахырдак булан табылды би. Хәттон килне лакаттан Ефремов Иван онда ким Власов Костя бидди круг счеттерами тох бидди бидди минимальный минимальный ким Ефремов чудакка которды ким Астин олар которды Костя бибиге так Тимур бастыкыдын кайбыта антон киске Жирбаевтын кисен каябата каян отырсын оңон бата курктыйтен тора алыпты. Кыйын бәдер ситере рибатлар вот. Толор кыхтырatan көтө бәллер дихатым. Того жетер каддар холобра ким Иван Ефремов, он Константин Влас үлелән балы батлар иккен. Херетинен битере ди. Он херетинен бедде битере. Он туран халды. Киндер тустулары кирен берен халды. Мен туара ти бетенне. Та быйыл тон Россия чемпионаты көңүл тустуга түмүктенне, онтон да эхил китегинче шүббе алла када ханна болары көйдүлдер. Туу баарылар. Бурятияга ден этлерди. Тахар биттер, официально тахар биттер. Бурятияга болар ден. Улан үдө. Онто ти Богомоевтергер эми оңор хажалар болакты. Богомоев эми кесеп битер биян тәтү өрөбүн дир. Эхил. Оны быйыл 6-11-ге үсүе кирбете. Сооччу. Кинне олох хаятлы. Оны мәна бар. Олох ветераннаргар битек тух оңоран берелде бу. Же. Битек шанс деп келди. Оны биян тага же кине хан ананнар оңордулар. Бурятия. Нөттөн Бихи билен кылгас рекламаны тоттохтулга барабыт. Онно барых бүтүн нөттөн Вадим Николай бихи кэлэн ылжыттабы кытыгар барга мактал бүтүн тирердебит. Онтон бихи кылгас рекламаны тоттохтулга кэнниттен төннөн кэлиэхпит. Дьарыттан көрөөччүлэр иһи истигитигэр этиэхпин баҕарабын бу от ыйын 19 күннэригэр ол эбэтэр бу нэдэлэ күннэригэр дэ олус үчүгэй киси болар турар курдук ММА-га быраабалта оккуһуга Айрон Лига ол курдук Саха сиригэр 13 төгүлүн ыытылаары турар. Бу күрэхтэһииттэн биһиги табаарыстарбыт бастыҥ спортсменнар ааттарынан сырдык кэриэстэн ааттарыгар Алексей Никифоров уонна Игорь Сивцев Ырдык кэрэстэри аттарыгар да күрэхтэһии ыытыллаары турар. Манна миэхэ уолта пригласительнай бердилэр. Ол күрэхтэһиигэ да тэрийэ сылдьар Иван Охлопков биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ. Онуттан бу күрэхтэһиигэ киисээри сылдьар бээлэри билигин ыйааһын түһэрэ сылдьар уолаттар Геннадий Борисов уонна Октябрин Яковлев да биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Дэ товарищтартан үтүө киһини буолтун. Браво. Браво. Кэпсэтиибитин оттон аҕа хастаах Ивантан саҕалыыбын. Иван оттон бу хайдах күрэхтэһии ыытыллаары турарый, хас киисии буоларый, оннуттан тас дойдуттан төһө элбэх спортсмен айаннаан кэлэн иһэрий? Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр. Биһиги күрэхтэһиибит 20 чыһылаҕа 50 лет Дворец спорта 50 лет победы буолар. Киэһэ алтаҕа. Биһи бырааттарбыт, доҕотторбут Алексей Никифоров уонна Игорь Сивцев сырдык кэриэстэригэр кылгастык кэпсээтэххэ бу турнир былааннаабытым ыраатта эрэ эрээри бу арый туох оҕуста время тиийбэт там по датам не совпадало. А так бу быйыл именно тэрийэрбитигэр туһааннаах күүс-көмө буоллулар Министерство спорта, Министерство молодежи Республики Саха-Якутия ким түстэн Руслан Михайлович Платонов уонна министр Степан Анатольевич Саргыдаев күүс-көмө буоллулар. Кинилэр бу өйөөн утверди гынан сүбэлэһэн, сөбөлөһөн уонна Александр Егорович Кычкин улахан күүс-көмөнү оҥордо. Камдрагметалл генеральный директора. Уонна Александр Александрович Егоров диэн биир доҕорум күүс улахан күүс-көмө буоллулар бу турнир тэрийэрбэр. А так тас дойдуттан кэлиэх дьоннор диэтэххэ бу Октябрин Яковлевы кытта киирсиэхтээх Биробиджан уола кэлиэхтээх Сергей Шепетаин, то есть бүгүн уже көтөн кэлбитэ. Уже ыйаанын түһэрэ сылдьар, эмиэ оҥоро сылдьар, блин, Октябрин эмиэ бу эфир кэнниттэн баран ыйаанын түһэриэхтээх дальше. Геннадий Борисов Узбекистан уолун кытта киирсиэҕэ. Ону таһынан Узаира Дураковка Москваттан кэлиэхтээх буолбут травмалынан кэлбэтэ. Ол иһин бу маннаҕа биир уол сөбүлэҥин биэрэ пока ити толкуйдуу сылдьар. Так что Узаир боя пока биллибэт, но надеемся, что ол маннааҕы сопернига ыйаанын түһэрэр диэн түһэрдэ оҥордоҕуна кисиэҕэ. Ону таһынан уопсай уом буолуохтаах биһи бу биллэр уолаттарбыттан бу Октябрин Яковлев киирсиэхтээх, Геннадий Борисов киирсиэхтээх, бу аттыбытыгар олорор Хахама мадьыныта. Уонна Андрей Лаптев киирсиэхтээх кини бу соторутааҕыта Бурятия баран кыайан кэлбитэ. Монгол бөҕөһүн. Ону таһынан биллэр дьонтон Григорий Барашков хаамый хахайга биллэр боксер, хахайга биллэр тустуук, хахайга биллэр смешанник. Кини главный бой вечера киирсиэхтээх Вадим Рязанов диэн Хабаровскай байыһа, ыччата. Ити били урут Кубок Ильдархана бу буолан ааспыт турнирга Борис Федоров киирсибитэ. Евгений Рязанов диэн били эркис батахтаах уолу кытта. Ол Евгений Рязанов бииргэ төрөөбүт убайа буолар. Хайдах уосунан төһө үчүгэй уол кэлэн иһэри бу Рязанов диэн оннуттан туос ситиһилэрдээх киһини? Кини эдэрдэргэ аан дойду чемпиона буолуохтаах мин билэрбинэн. Баар сыһырым булу. Ну, Россия чемпион точно по кикбоксингу. Уонна ММА-ҕа рекордын точно билбэппин, но такой нормальный рекорд у него. Яроттон билин кэсилирин халқы Геннадийтан итилхумарам Геннадийтан бән мажыны болаан уна табу маннык ММА-ға кэлэн кисер хайдагай бу бастыкы мажыны болаан мен биле билен ММА-ға хайсар кисер хеджер. Бастыкы болла. Үчү киһэнэн бир дойдулахтарым хахайы. Бу инина ханнык күрэхтэлигэ киирсибиккиний оннуттан туох сылтан сортон бу ымаанан дьарыктанан саҕалаат Геннадий? Бу дьиэн единоборствон дьарыктанан баабытым олох ыраатта. Чороччуга үөрэнэ сылдьаммын Үһүс дьарыгынан тустууктарга тахааччым көбүргэ. Нар көбүр единоборство уруккуттан чугас миэхэ бэйэбэр. Антон бу корокка кэлэн бараммын тренербин көрсөммүн Иван Охлопковы көрсөммүн дьарыктыыр киһи баар эбит. Маннык үчүгэй шанс кэбдиэ мүччү туппаппын диэммин кэстэҕим дии. Утарсаачын туох уола кытта киирсэҕиний, оннуттан тактикаҥ хайдай? Хайда киирсэх киирсэхтаах? Это тахан охсаһаар буолан. Албаата кыдаакым ба. Оттон бу холобура мас тардыһынан эрчиллэ эрчиллибитин эйиэхэ тугу биэрэр бу холобура ымыма? Туох бэйэни утарсааччыларгыттан туох арыйдаан преимуществолаахпын диэханыгыный? Онно лаана преимущество элбэх аха. Би хапсаҕанан эйин жартынан жартыммытын дии хапсаҕа этим дии. Ол били андыкайы мен мас тардыһыга жартыммыт физика мен хүдээн элбэх көмөлөр була. Узорной күүстэри мен физика онон хим бир бэйэм яханда дьон китэхпинэ физика онон хим бир баһайар буолуо кума сугун паттачкынан биэрэхпин наада техникабын туруоран биэрэхпин наада үлэбит элбэх. Дьэ күндү көрөөччүлэр биһиги биэриибитигэр 4 2 14 39 диэн нүөмэргэ эрийэн бэйэт боппуруостаргытын биэртилиэххитин сөп. Биһиги билигин онтон бастакы ыалдьыппыт эрийэн тиийдэ. Үтүө киэһэнэн. Бу бириэмэ туохпут оттон телефон быстан хаалла. Октябрь онтон эн балай дааны опыттаах киһи буолаҕын. Бу мааны батты киристен дьэ билигин туругун хайдаҕай онуттан инники инники планнарын туохха хаталар эйэн холобура. Туругум үчүгэй оттон трамба кэнниттэн почти сыл почти сыл курдук буола киирсибэтэҕим. Былырыын күһүн баран киирсэн бараммын билигин дьэ үчүгэйдик хаалаатым. Формаба киирдим, үчүгэй бой көрдөрүөм диибин. Оттон дальше маннык же дальше баран иһэн без главное без травм. Октябрин отто бээн хаттан төрүттээххиний хас сааскыттан дьэ бу ымыма саҥа дьэ бу бойцовскай тугунан дьарытнаһа дьааны. Мин Хунтаар ууһугар төрөөбүтүм. Шея диэн дэриэбинэҕэ. Так куоракка улааппытым манна. Оскуоланы манна бүтэрбитим. Боксунан дьарыктаммытым. Оскуолаҕа сылдьан онтон армияттан кэлэн бараммын бу ММА диэн спорт баар эбит диэн биир табаарыһым кучуйан дьарыктам дьарыкпын хаалаабытым. Октябрь онто холобура бу Саха иһэригэр эрэ буолбакка бүтүн Дальний Востокка барытыгар тиийэн кисе киһи буолаан онтон бу бээн туораттан анализ быһыытынан оҥорон көрдөххүнэ Саха иһэрин уолтара дьэ бу маннык таһымҥа киисиэхпитин сөп да холобура би атын омуктары тэбистэҥҥэ хаайсахпын сөп. Тэбистэҥҥэ кииссэм бу. Главное дьарык наада уонна сөптөөх туох наада. Тактика наада. Дьэрэ биһиэхэ билигин ыалдьыппыт эрийэн тиийдигит үтүө кэһэнэ. Дьэрэ биһиэхэ билигин ыалдьыппыт эрийэн Алло. Алло. Мен ити мас тардыһар уолтан ыйытыахым баарыбын. Аха. Физически күүстээх буолла кини. Оттон Манчаары чемпионайын күүстээх буолла дии. Онон онон кини ити муҥаа киирбитэ олох айҕаллаах буол. Уонна дьэ Боппуруоһун тугуй? Туох диэн боппуруоһу биэриэххин баҕараҕыный? Оттон мин кинини олох үчүгэйдик киирсиэ диэммин эрэнэбин ММА-ҕа. Аха. Тоойохуна били тугунан дьарыктанна дии. Физически күүстээх. Уонна лүөккэ атлетиканы эмиэ дьарыктан буолуохтаах. Сөп, аха. Онон бу уол дьэ киирсиэҕэ. Баҕа санаан иһин барҕа махталбытын тириэрдэбит. Онтон да Геннадийга оттон бу олохтоохтор бээлэрин баҕа санааларын тириэрдэллэр. Оттон Иван, хайдаҕый Гена дьарыга хайдаҕый? Онтон бу мас тардыһыынан дьарыктаммыта төһө хайытуох эбитий холобура? Биллэр да холобура атын спортан кэлбитэ. Кылгастык кэпсээтэххэ, былырыын чугас быраатым, чугас доҕорум Геннадий Борисовы биһиэхэ аҕалбыта. Дьулустаан Захаров ону бэккэ билэр, ким аҕалбытын. Геннадий Борисов бастаан кэлбит күннэригэр ынырык этэ. А так ол человек ребята заллаах этэ молодеһын. Сразу киһи маннык киһи киһилии өйдөстөхпүт Залын үллэстэн, залыгар бэйэтин залыгар ыҥыран, онно үлэлээн саҕалаабыппыт. Ону мин бастаан мээлэх диэхин этим Геннадий. Для себя. Онтон Киһим хараҕа умайдар умайан иһэр, умайдарым эбилиннэр эбиллэн иһэр, онтон этэр миэхэ, мин хаһан кисиэхпин сөбүй диир, боже, биир ыйынан ыйыппыт тохтоо диэтээн. Минимум хаҕа дьылҕана кисиэн эбит. Онтон уже үлэлэспиппит үлэлэһэн дьарыгын көтүппэт этэ. Постоянно баар баҕалаах туга эппиккин барын толоругас интэриэстээх ыйытар хайыыр да онто онтон үлэлээн бииргэ үлэлээн аҕалаатахпыт дии онтон булаана ханнык ыйга этэй Январь ыйга. Январь ыйга эбит Январь ыйга эбит уже бастакы бойдан по любителям оҥортообута Онно үчүгдүк киирсибитэ, ситиһиилээхтик киирсибитэ, күүстээх баай ударный киин уолаттары туоратылаабыта. Республика по Союзу ММА республика иккис буолбута. Так что Кубок России путевкалаах. Ону таһынан по любительскому панкратиону баран чемпионат России тиийэн үһүс место буолбута бу Питер куоракка. Отохловура атын дааны мадьынлар бу гена холоо холобурун ыланнар айыха кэлэн жарытны хумагарам дии түгэннэр жарыты булаан олора. Конечно, жарытан бу. Жарытан бэ була. Те гене билер үшүдүк. Иисусу кэпсиэҕэ. Отохловура бу билин саха хэригэр Иван Эн Хамай бир ведущий киһи болан бу маманын сайыннара хадьар киһи оннуттан бу сахаларга төһө басар көрүҥ диһанын. Дьулустан доҕорум Саха сирин ведущий киһи диэн ити улаханнык хаҥардын. Ото бир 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 туох булан сайыннара дьэ киһи булан. Уолаттар туохтар бааллар коллегаларым да биһиттэр хастаах убайдарбыт Ураанхай клубпар Игорь Попов, Сахафайт, Евгений Янков, ким это? Белый медведь, Анатолий Панаев. Они все работают. Үлэлииллэр. Так что я не думаю, то, что я их чем-то лучше. Саха говорит, надо работать просто. Лиха надо, он Тэһин время надо кэпсииргэ тиһин этэх. Кылгастык Ситиһини баҕарабын, хасын хаатыр даҕаны олох үчүгдүк киирсэҥҥит, ыйааһыҥҥытын үчүгдүк түһэринэҥҥит, туох бааргытынан барытын уураҥҥыт кыайыаххытын наада, саха иһэрэ барыта иһитини көрүөҕэ. Онон күндү көрөр көрөөччүлэр, биһи өйүүн аабыт тугу оҥоруохпут YouTube трансляция баар буолуоҕа эмит эрэннэрэбит. Оннуттан бу биһи билигин кылгас реклама тохтобул кэнниттэн бу күрэхтэһии организатордарын кытта кэпсэтиибитин салҕыахпыт. Дьэ биһи билиэн то бу хаса бу күннэргэ буолар турар Айрон Лигайан ММА көрүҥҥэ кулахан күрэхтии буола турар. Ол күрэхтиини дэ тэрийэ сылдьар организатордар биһи хаманна бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр. Ол курдук оттон бастакынан билсиннэриэхпин баҕарабын Сергей Егоров бу күрэхтии тэрийээччитэ, оннуттан Игорь Сивцев земляга буолар биир дойдулаҕа, оннуттан Саргы Михайлова бу күрэхтиһибит отметит биир хаамый тутаах киһитэ, оннуттан Алексей Никифоров чугас балтыта, хаамыйыттан киэн туттар балтыта буолар. Оннуттан Михаил Тарскай, бу Игорь Сивцев чугас доҕоро, оннуттан күрэхтэһии биир организатора. Өтө кэһэнэ. Өтө кэһэнэ. Күрэхтэһии дьэ хайдах хаҥалар турарый, төһө элбэх киһи дьэ охватка киирдэ, төһө элбэх киһи көрө кэлээри сылдьарый, оннуттан хайдах күрэхтэһии төһө ыарахан эбит күрэхтэһиини хайыр? Бастан туран өтө кэһэнэн так ыарахан тан би бастакы тух болар холну болар ити туха организация төр күннүк турнирга. Оннуттан элбэх дьону кэтэһэбит. Тэкэллэрин диэммит, а так онно туох диэн этиэхпинэ. Тон улахан диэн күрэхтии буолар турар. Таһаха дьонун барыларын кэтэһэбит. Десаргыттан бу иннинэ хапсаҕай күүскэ тэрбиппит бу Алексей тугун чобаадык эһиги бу мастаахха ытаҥҥыт манна куоракка ыппыккыт. Дэ хапсаҕайтан ымымаҕа көһөр төһө ыараханнардаах эбити онно туох атыннаах? Хапсаҕай хин судургу оҕус бу сахалыы көрүҥ буолан хапсаҕай үстэ тэрийбиппит иккитэ мастаахха биирдэ куоракка дии. Онтон бу ымымаа диэн отой атын хайысха. Барыта интэриэһинэй бардын бас дьэ бастакыбытын маннык ымымаа шоу оҕус буолла. Уонна духтарбыт байыастарбыт Москваттан кэлэллэр, Биробиджантан, Хабаровскайтан. Соответственно, училы ыытабыт барытын. Уонна шоу оҕустук буолуохтаах. Спецэффект элбэх буолуохтаах. А так тэрээһин шүйдүк бара турар. Элбэх киһини кэтэһэбит. Ото бу холуура Алексей бэйэтэ 62-63 киилэргэ киисэр этэ. 60 киилэргэ киисээччи. Бу кини яһыныгар хахая иһиттэн кимнээх киисэлэр. Биллэр состав биллэр да холуура. Состав биллэр. Хасын тоҕус бой кэтэһэллэр. А так мин байыстары бу диэммин ким хас киилэҕэ киирэрин билбэппин. А так Хассан Григорий Барашков главный бой вечера. Рязанова кытта. Вадим Рязанов. Рязанов Хабаровскайтан кэлэр. Бу киэһэ Михаил Табан бу Игорь Сисов чугас хатаха доҕор этин нар курук билген жачыгыт да Игорьтон бары оллар билин кини күчтәп баяс болбу полотен биһи бары билебит биһи бары хәрен көрөбүт кини кыгын элбэх киһи билинер этэ деттон хайдах уота Игорь бән товарын туһуна хайда кепсекин сөп. Сүрдээх хэмэй элбэх хахарин үрдүнэн элбэх киһи билэр тигинни. Ол курдук тустар да этэ Манчаары призера республиканскай күрэхтэһиилэр хаста төгүллээх чемпиона призера буолар. Боевой самбо бартыгар бу ММА-ҕа биир да хотторута суох этэ буолла кини. Оннуттан курук бу уолбутун наар өрүү ахта саныһыртынар диэн дьонноро сэргэтэ туохтара аймахтара диэн былааннаантан бу түрхтэйитари сылдьыбыт. Оннуттан күүстээх үлэ бара турар. Хассын холобура площадь Ленина баргытын кэтэһэбит. Хас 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 частым болар ям? Ағыстан болар. Кеһе ағыс Кеһе ағыстан болар. Площадь Ленина, онно битва взглядов оттон туох улахан оттаах көстөөх. Оттон бу онно дьоннор ыйытлаһаллар, бу көрөөчүлэрбит эриэннэр ыйытласпыттар. Бу билете хантан лыкка хөбүй, билет сыната төһө болары, оннотон кеһе хас часка ханна болары диэн ыйытлаһаллар. Көртейбит. Билет сыната буллаана тоха дворец спорта атылынар 50 лет победы. Орджоникидзе хүрбәҕэ онно касса бар үстүү мэһэх билет сыната. Оннук та бу күрэхтии туох туох коммерческий туох ботах олиттен мээнэ туохтук диэн туохтарбытын ити бэйэбит доҕотторбутун туохпутун кирэстэригэр диэммит. Сырдык Сырдык аттарыгар инник ханалаах үстүү мэһэх. Саргыттон бу Алексей туһунан эмиэ ахтан санаан ааһыккын сөп. Бу Алексей хас сааһыттан ымымаанан дьарыктанан хаалаабыта. Алексей хапсайды жуда де. Оны хапсайды жаран эме теңге баняга мага жартынар эте. Студентны жан, юрфаку студентны жаран. Дальний Восток призеры болар. Манна болар күрәктәһиргә грейплинга, боевой самбага, ушу сандага, панкратионга бардыгар призер болач, призер чемпион. Онтон бу Алексей холбура биир дойдулаахтара бу кэбээйи мастааҕыттан көрөр дьоннор үрдээн кинини фанаттыыллар, кинини убаастылар этэ. Онтон бу биир дойдулаахтара билигин төһөл киһи ыйытлаһары бу күрэхтэһии туһунан оннуттан кимнээх күүс көмө буоллар бу күрэхтэһии тэрийгит. Бу Алексей доҕотторун хас күрэхтэһии айы күүс көмө буолаллар. Бирге улааппыт улаттар, бирге ойнон улааппыт одноклассниктара, уонна быраттар, билигин студентны хеджер быраттар. Алексей Уваровский, Алексей кинерге пример курдук болар. Он убай мастах убайдара, тин Алексей убайдар ула эдер улаттар. Олар эме күс көмө. То бидилен ататах албахтар. Олар бараларгар макталбытын тердебит. Онтон жа Михаил бу холобура быйыл бастыкытын ыммаан тэрият, онтон хас сыл аайы бу оннук проект олохо киирди. Биһэ балаанга бар, оттон сылын аайы ыытарга диэн. Барта көстөн иһэ була биһи конкретно пока не теркелпут толкунан баран сылын аайы оҥоро былааннаахпыт. Уонна быйыл дойдутугар оҕолорго эмиэ календарный план киирбитэ. Эмикан луһугар кини аатыгар эмиэ туспа күрэхтэһии тыллыахтаах. Оҕолорго. Игорь Сисебат. Игорь Сисебат. Апсайга. Сөп. Оттон бу холобура туох те. Дьоннор ымымааны хүрдээннен көрөр буоллар, сэргиир буоллар, бу аан дойдуга туох буолтурар миһи бары ман маныбыт UFC бу омук омук байыстарын көрөн фанаттыбыт. Онтон саха эригер бу билин ведущий спортсмендер эме бары кисээр жыллары бит бу кураттиһиге. Онтон тугу кэтэҕэ тиһи бу кураттиһиттен холобура. Бу күрэхтииттэн Туох сыллаах сортаах бу кураттиһин оҥорон? Бу сыл соругаттан бу уолаттарбыт уолаттарбыт кэристергер болар. А так та эми браник курдук болар булайы дин тугар хаха тохтаргар хаха народугар энник туох болара күрэхтии болара. Та барыта беһи то эти Иван Федорович Охлопков туга болар. Та идеятынан терилтетен лице. Таннук беһи бу кеме туох. Тона топуллади. Эдер ичеттарын бу спорду сеңәрен хырдыкка керагат аласына ден топуллади. Наглядно көстулхан туктур була. Бу маннык болуп бут маннык. Еще бит маннык көрө кочоло тук бут ден элбэх саха телинден көстөр була холбура. Бихе организатордар быһытынан күрөхтәһибит этеңге астын дем багарабыт. Онна үшей киһиэхэ өйдөбүннүк бойдар болан астындар. Туохта эчейите хох. Барта эчейхин астын дем. Трамбатау. Бағасын алақпыт. Оттон биристер балайныла хаддагай бу уолтар кайдаттына тугулалары осын эчей өттүгөр хаддах үлэ. Те биристер төр карчыннан ымыва тугап инникте. Омук тесеригер бихи хадандык болар бу. Биде бәйлерин көлөһүннәрин тоғоннар уоттар дел бижартыналар бу. Тикинерге ханнас курдук. Кайда хоттар хем биде бир болар, онтон кайбыкка эби. Например, 15-15 плюс сүрбе курдук кайбыкка. Оны, аха, кас бидди бойга. Оны эби номинациялар бар болуктара. Бу доготтор, аймактар аттарыттан спонсордара. Спецпристер бар болдыр. Аллах же. За лучший бой, он на бой вечера, он на за волю победе не туспа. Походу костюкта. Ото же бу кахаңыттан бәт хомунаңыт бу сүйрө көтө хаджагаты бу датадан кахан талбыкты. Ато бу саскыттан уже билдер этем булуктак ден. Бу Иван бихега бихитни муспута көрөхтеһи булары турар ден. Онна бу Министерство молодежи, Минспорт поддержкатынан болар ден. Олар кытта кепсетен дата, бутун сөптәг датаны талан баран. Бу көрөхтеһи уже күн айы көрсөн көрсөн терген эребит. Хүрдә хәлбә хәлбә бару похта. Кепсети то мин бәм меттен бу көрөхтеһи терьер ки боларын бу билебин. Тон билген булгана жа эһиге олус үшөдүк терьекке темит эренеребин, оннотон эренебин, оннотон хасын яһаңытын жабу тахажа плошо коңоргу теме хүрдән теренебин. Хайдах барахтага яһан. Ким сиили кепсен сөй. Та яхан эми шоу тугунан болар, чаханан. А так жин яхан хаседе болар, болар кеннер. Онто те кеханге те шоу тугар болар. Та битва взглядов, он рэттер бар булыктара. Рэттер юк. Пресс-конференция. Он харазы тахажалар хайыт. Тахажа, барта тахажа. Барта Джон Херге ахар көрөр тугулар. Кехагыс. Кехагыс частана. Баргытын ыңрау. Ким Аллах керек. Да. Онда то есть бир сүрүнеден Москваттан ведущий буппут. Жургуледен. Анара мумагу кеңник билдер кихе. Кини кэлен кергетияга. Хасын кэлен келек. Дебу зарубежтан тас дойдуттан төхөл бак байес кэлен хер. Кыргызстантан бар, Таджикистантан бар, Узбекистан бар, Хабаровскай, Биробиджан. Он спецгость коллектах Москваттан. Тух кейде спецгость? Спецгость билинден минатын точно беппен бу ити Иван Хайдер. Москва облагар на Москвага ММА федерациятын президенти болар. Бәйті действующий боец ММА. Тэттон эдер дөннөр бу мынык бәл көрәт көрәт тегет тахарылах боллун эхе мин бу бәм оннан бәм хаманна матыттан тоқ терде хумарун алгы хумарун көртиге теңе астын жон бихеревлен ыллың оннан бу волтабыт товарстабыт атастабыт доктор Игорь Сивсев онна Алексей Никифоров аттара курутун маннык биһиге спорду кытта кәкәләр тиндене техмарун. Күндү көрөчүлөр оннан аныскы эфирге көршө кадер.